Give me the Bible 149. Madawat itunggal may sakar tayo kakabsat ngagtamad para iti pangrukat nga kararag. Agkararag tayo. Bindito kay managparabor a Diyos mi nga daka sa dilangit agyaman kami apo iti pigsay sa lunat. Nga iso ngayon paimo titunggal may sakada kami kat naaramat mi kat nadangan na tipon-tipon kami. Nga agdingig iti sasaom datang rabi. Kat apo dawatin mi iti presensyam kang runaan na iti tulong iti Espiritu Santo. Tani kasay di dagiti sasaom ng kamanggan at maimula iti puspusong yung panunot mi at adda nga maaramat takas inspirasyon bayat iti panguray mi iti makadwa nga yay mo yung kasatapo nga ikararag migin ka iti pinilim nga isu nga mangbinsa-binsa iti sasaom ni Pastor Nel ikamisuna iti kinasiri to ni kasta dagiti sasaom nga waragawag na ibingay kada kami kit adda nga milalawag kada kami kit maawatan mi kit amin na dagitoy kit adda akas mausar mi itin espiritualan a panagbiag mi kaharag mi apo dagiti kakabsat nga isu nga mangdingig mangawat iti tinapay iti biag nga ikamisuda mo iti kinasirib apo tani kasta dagi sasaong nga inda mangigan kit adda nga maawatan da ket maamiris da ket dagitoy ket inda ko maaramiden iti espiritual na panagbiag da alawar apo italagmikin kay dali nga programa mi evangelism ket malpas kuma nga daan iti baligi ragsak iti puso tuntungon may saka da kami bendisyon nami tuntungon may saka da kami ket pakawanang diti basbasulan mi kinakurkurangan mi amin nagiti dinawat mi pagpakasi mi iti santuan na samit anagan niya Panginoong Hesus. Amen. Naimbag ken naragsak na rabi amin gagayam ken kakabsat. Iti daytoy nga oras iti rabi kakabsat iti Biyernes kaldaw nga nasantuan kayat mi iti agyaman iti tunggal maysa kada tayo gaputa da tayo gagayam ken kakabsat ket naaddaan iti tiyempo
Tapno ti kasta kat agsasarak tayo kakabsat, iti kastoy nga banag, uno kastoy nga pamayan, tapno ti kasta kat adalon tayo, dagiti sasaw ni Apo Dios. Dahito kakabsat, iti umuna nga rabi, iti panangaramid tayo, iti online mass evangelism. Nga dahito gagayam kan kakabsat, kat iso iti maaramat, tapno ti kasta kat may padamag tayo, iti damag kakabsat, iti panakaisalakan, kadagiti amin kakabsat nga gagayem tayo, tintiro nga lubong, nga iso kakabsat nga mangbuybuya, ken mangsubsubaybay, iti dahito kakabsat nga maaramid nga programa, itatta kakabsat nga rabi, ingana into no rabi no biyernes. Kaya't kuman kakabsat nga i-promote, nga dahito kakabsat program tayo, kat dahito kat inawagan me, nga care group online mass evangelism. Nga dahito gagayam kan kakabsat, dahito bagbagak tatay, iti date na, kat mangrugi kakabsat, itata April 17, aglepas to kakabsat no April 25. Nga, dahito kakabsat, iti oras na, kat itunggal alas 7 iti rabi, inggan kakabsat alas 8. So nga dila mabalin kakabsat, nga datayo amin, kat sumrek tayo kakabsat, iti Facebook account, iti Northern Luzon Mission, iti tunggal rabi. Nga mangrugi kakabsat itata, hanggang kakabsat into no 25. Tapno ti kasta kat denggen tayo kakabsat dagiti presentation, may panggap iti doktrina kakabsat iti Seventh-day Adventist. Kat kayat kuman kakabsat mo't nga i-promote, nga kalpasan kakabsat iti live streaming. Dahito video kakabsat nga maaramid itata, dahito kat may forward kakabsat, uno mai-send kadagiti amin, nga care group ministry chat group iti tunggal distrito iti Northern Luzon Mission. So adda kakabsat iti 26 nga distrito iti mission tayo iti Northern Luzon Mission, kat dagitoy kakabsat nga adal kat may forward to amin kalpasad nato nga live streaming, kadagitoy kakabsat tayo nga adda jay chat group, ken uray pay kakabsat dagiti gagayem tayo nga saan pay nga Seventh-day Adventist, kat makita da ken maadal da kakabsat, mabuya da dagitoy kakabsat nga presentation. Isu nga amin kakabsat nga district pastor, amin kakabsat nga care group leaders, ken amin kakabsat nga member iti Seventh-day Adventist, anyaman kakabsat nga distrito tayan nyo, sumrek kayo kakabsat, ijay makunkuna nga care group ministry chat group, tapno ti kasta, ket adda iti tiyempo tayo, nga mangadal kakabsat kadagitoy sasao, nga isu nga maadal iti rinabi. Iti speakers tayo kakabsat. Umuna, kat iso iti presidente tayo kakabsat iti Northern Luzon Mission, ken dagiti directors kakabsat iti Northern Luzon Mission, isuda ti maaramat iti rinabi nga mangi bunannag kakabsat iti sasao ni Apo Dios, iti daytoy kakabsat nga live streaming iti Northern Luzon Mission, daytoy makunko na nga online mass evangelism. So nga ito'y gagayam kan kakabsat, kadamot iti target tayo, nga kalpasan kakabsat iti lockdown, ket into no May 2, umuna kakabsat nga Sabado, iti Mayo. Ken iti may kadwa kakabsat nga Sabado, iti Mayo. Maaramid to kakabsat iti mass baptism, iti tunggal distrito, bunga kakabsat, dahito mararamid nga online evangelism. So nga amin kakabsat nga papastor tayo iti distrito, dila mabalin kakabsat nga kitain tayon to, dagiti kakabsat tayo, nga agdengdengeg, ken agdesisyon, may panggap kakabsat iti panagadalda, iti sasaw ni Apo Dios, ta isudan to kat mabautisaran, into no May 2, ken May 9 kakabsat, iti dahito sumaruno nga bulan. So nga itata kakabsat nga rabi, ito muna nga adalan tayo, kat napauluan dahito iti agbiag, babaen, ti sasaw ni Apo Dios. Gagayam ken kakabsat, no kitaan tayo dahito adalan tayo tatang rabi, nga datayo gayam, ket addaan pay iti biag kakabsat nga agnanayon, nga daytoy kakabsat ket masarakan tayo lang iti sasao ni Apo Dios. Iti saludsod kakabsat itatang rabi, anya daytoy makunkuna nga sasao kakabsat ni Apo Dios. Itatang kakabsat ket kayat kuman nga makita tayo kuma, no kas ano iti kinapateg na kakabsat daytoy makunkuna nga sasao ni Apo Dios. Ngam daytoy sasao kakabsat ni Apo Dios awan iti sabali no saan kakabsat nga daytoy Biblia.
Dahito Biblia kakabsat, ket iso iti kasapulan nga pagsadagan iti tunggal maysa kada tayo, tapno ti kasta, ket makita tayo kakabsat, no anya dagiti sasaw ni Apo Dios, nga kayat na, nga ipakaamo itunggal maysa kada tayo. Ngamuyo dahito Biblia kakabsat, nga iti tema kakabsat iti Biblia, nga iso nga tayo adalan, ket awan iti sabali, no saan nga ni Apo Jesus laeng. Ta ni Apo Jesus kakabsat, ket iso na laeng iti mangted, iti biyag kakabsat ngagnanayon. Ket dayto nga biyag kakabsat nga iso nga adalan tayo ket masarakan laeng ditoy Biblia. So itoy Biblia kakabsat kitaan tayo iti naununag basit no anya iti kayat nga ipamatmat ni Apo Dios kada tayo may panggap kada iti sasauna. Now anya iti Biblia. Iti Biblia gagayam ken kakabsat addaan iti dua atulag. Laglagipon tayo. Dahiti makun ko na kabsat nga Biblia, addaan isuna iti dua nga tulag, isu ti makun ko na kabsat nga daan nga tulag ken baro atulag. Now, itat na kabsat, ti maysa nga saludsod, anya ti linaon dagiti dua atulag. Itan tayo kabsat ti Biblia addaan iti dua atulag, now anya kabsat iti linaon iti dua nga tulag. Ti daan nga tulag kakabsat iti linalaon na ket addaan kakabsat iti 39 nga libro. Manipod Heneses kakabsat, inggan na iti Malakias. Daytoy kakabsat iti linalaon iti daan na tulag. Timet kakabsat baro atulag, daytoy met ket lalaunan na iti libro kakabsat iti Matthew, inggan na iti Apokalipsis. So anya kakabsat ti linaon dagiti dua nga tulag, ti libro kakabsat itanya Genesis, inggan na iti Apokalipsis. So, may sabay nga saludsod, adda mano kakabsat a libro alinaon ti Biblia. Itaan tayo itata, mano nga rod kakabsat iti libro nga linalaon kakabsat daytoy Biblia nga makunkuna nga mini library. Itoy, no kitaan nyo, daytoy Old Testament and New Testament, daytoy Old kakabsat at daytoy talo nga letrana. So, 1, 2, 3. While the Testament kakabsat, no bilangan tayo at damot iti siyam nga letrana. So, no dahito kakabsat, ket pagabayan tayo. Ti 3 and 9 equals 39. So, adda kakabsat, iti mano, 39 nga libro kakabsat, iti daan tulag. How about the New Testament? Manumat kakabsat, iti libro, iti New Testament, iti baro atulag. So, no bilangan tayo ulit din nyo, talo. And then, the Testament is 9. So, 3 times 9 equals 27. So, mano kakabsat, iti libro, iti baro atulag, at daan kakabsat, iti 27. So, ito'y, no 39 plus 27 equals 66. So, kayat na nga sa awen, gagayam kayo kakabsat, dahito sa ludsod, at daman no, a libro, alinaon ti Biblia. So, kayat ko kabsat nga ibaga kada tayo tatang rabi, nga iti Biblia kakabsat kat addaan isuna, iti mano, 66 books, manipod, Heneses sa kabsat, ingana, Apokalipsis. So, kung na kabsat dito at adalan tayo tata, kitaan nyo, nga iti Biblia composed of 66 books and written over 1,500 years on 3 continents, Asia, Africa, and Europe. So, dahito yung kakabsat, Biblia, nga daan isuna iti 66 books, nga dahito yung naisurat kakabsat 1,500 years, iti talo kakabsat nga kontinente. Isuta niya, Asia, Africa, and Europe. By more than 40 authors, the Bible is unique. Nga ti 66 books, gagayan kan kakabsat. Nasurok ko na nga 40 kakabsat iti authors na. Nasurok nga 40 kakabsat iti nang surat ken kuana. No kumadda kabsat iti tiyempo tayo, padasan tayo kumakabsat nga kitaan no si asino dagiti nga authors na. Ngem kunana pa ito yung kabsat, the Bible is unique. Nga iti Biblia kakabsat, nga isungat adalan tayo kat dayto kat naidumduma kakabsat nga Biblia. Apay nga ibagak nga naidumduma, padasan tayo kakabsat nga adalan itata, no apay nga makuna, nga iti Biblia kakabsat kat dayto kat unique. Una na pa kakabsat, there is no other book, sacred or religious like it.
Napintas sa kabsat, awan itanyaman kakabsat nga klase iti libro, malaksit iti Biblia, nga isuda iti kakabsat ket sagrado, na relihiyoswan kakabsat dagiti inuneg na. So nga, mathematics, science, ken anyaman kakabsat nga klase iti libro, haantay kakabsat nga makita iti kinasagrado kadakwada. No di ket itilaan kakabsat Biblia, nga isuda ito at adalan tayo, isuda niya, sagrado nga libro. Isaludsod apay kakabsat nga sagrado. Itaan tayo kabsat damdaman no apay nga maawagan nga ti Biblia ket maysa kabsat nga sagrado nga Biblia. Kuna na after all, it is the word of God. Isugayam kakabsat nga iti Biblia ket sagrado nga Biblia. Gayam kakabsat daytoy ket isuta niya sasao ni Apo Dios. Sasao kakabsat ni Apo Dios nga isu daytoy iti mangted kakabsat iti biag kada tayo. Kat anyaman nga libro saan na nga maited iti biag kakabsat kada tayo, saan tayo nga mamamo kakabsat no si asino ni Apo Jesus, no dilaan kakabsat iti laeng Biblia iti makasungbat amin kadagitoy no si asino ni Apo Jesus ken no kasano kakabsat iti maysalakan. So kitaan nyo kakabsat itoy. Bagbaga na kaadal tayo, si asino, dagiti nang surat ti Biblia, ken sa dinno, ti nagsuratan da. Kita nyo kabsat ha? Si asino kunana, dagiti nang surat iti Biblia, ken sa dinno kabsat iti nakaisuratan da. Kunana, kaadal tayo kabsat, iti Hebrew chapter 1, verse 1. Kadagiti ununana ngal daw, ti Dios nagsao kadagiti amma. Kita nyo kabsat, kunana kadagiti ununana ngal daw, ti Dios nagsao kadagiti amma. Itan niya kakabsat nga wagas, nga ni Apo Dios ket nakisao kadagiti amma tayo. Uno si asino dagiti amma nga ibagbaga na kakabsat ditoy. Kunana toy iti na duma-duma apan nakaipaay na. Kita niyo kakabsat ni Apo Dios nakisao kadagiti amma, kunana iti na duma-duma apan nakaipaay na. Then kunana ken kadagiti na duma-duma apamayan. Na duma-duma met kakabsat nga pamayan, nukas ano nga ni Apo Dios ket nakisao kadakwada. And then kunana babaen kadagiti mammadto. Gagayam ken kakabsat di saludsod si asino dagiti nang surat ti Biblia. Isuda kakabsat dagiti mammadto ni Apo Dios. Isuna kakabsat isuda iti inusar ni Apo Dios nga nangisurat kakabsat iti Biblia. Itanya ti kunana toy iti na duma-duma apan nakaipaay na ken kadagiti na duma-duma apamayan. Adalan tayo kabsat no anya digitoy nga banbanag unan nya digiti pamayan na ken dumduma nga panangaramat ni Apo Dios nga nakitungtong kadagiti mammadto. Itoy kakabsat adal tayo kunana the Bible was written by people from many different kinds of backgrounds. Kita nyo kabsat ha? Dagiti mammadto, dagiti nasurok kakabsat nga 40. Nga inusar ni Apo Dios nga nang surat iti Biblia, saan kakabsat nga agpapada iti kapadasan da. Na duma-duma kakabsat iti profession nga da kadakwada. Ngam kitaon nyo no kas ano kakabsat ni Apo Dios nga inusar na kakabsat dagito nga tattao, tapnulaan kakabsat mabukal iti nasantuan nga kasuratan. Amuyo kakabsat, iti background da ni gitoy adda ka nga doktor, adda kakabsat nga agpaspastor, adda kakabsat nga fisherman, na duma-duma. Ngam ni Apo Dios sa kabsat, ket niya, pinili na isuda tapno ti kasta, ket maisurat kakabsat iti nasantuan nga kasuratan. Then kunana, some were to share the gospel writing from palaces. Kita niyo kabsat, dagiti daduma kakabsat, ni Apo Dios inusar na nga mangisurat kakabsat iti nasantuan nga kasuratan idya niya palasyo, then kunan na others from prisons nga uray kakabsat iti pagbaludan idjay ket naisurat ita niya nasantuan nga kasuratan, some in exile and still others during their missionary journeys. So naduma-duma kakabsat nga pamayan, naduma-duma nga tao itinusar ni Apo Dios nga niya mangbukal kakabsat iti nasantuan nga kasuratan. Then, these men had different education and occupations. Naduma-duma iti background na kakabsat. Naduma-duma met kunana toy itanya edukasyon da. Naduma-duma met kakabsat iti
trabaho da. Dahito kakabsat, iti panangpili ni Apo Dios kadag iti tattao nga nangisurat iti Biblia nga isu kakabsat nga pakasarakan tayo iti biyag nga nanayon. Now, kitaan nyo, ito'y ko na despite these differences, they all had one thing in common. They were called by God and inspired by the Holy Spirit to write messages for His people. Ulit ang kakabsat, kitaan nyo una na, they all had one thing in common. Numampay, na duma-duma kakabsat, agduduma nga tattao. Agduduma kakabsat, iti kapadasan da. Agduduma kakabsat, iti trabaho da. Ngam kunana kakabsat ito'y ni Apo Dios, inayabanda isuda, ngam adda kakabsat, iti maymaysa nga panggap da. Kunana to'y, they were called by God and inspired by the Holy Spirit. Nga isuda kakabsat katanya. Isuda kat ininspiran. Wano isuda kakabsat kat kunana di Tagalog kinasihan ng banal na Espiritu. Kat kunana to'y to write messages for His people. Kaya't nang asawan, gagayam kan kakabsat, dagiti amin nga nakasurat dito'y Biblia. Inspired by the Holy Spirit. Para kakabsat, agpaay kadagiti tattao ni Apo Dios. So nga bigbigan tayo kakabsat itatang rabi, nga datayo kat tattao ni Apo Dios, anak ni Apo Dios, dahil tayo kakabsat garod Biblia, kat agpaay kadatayo. And then kunana, no matter what, when, or where they live. So nga, kastoy kakabsat, iti pa nakaisurat ita niya, itinasantuan nga kasuratan. Kunana pa'y, ultimately, we can say that God wrote the Bible. Garod, gagayam ken kakabsat, numampay ni Apo Dios, kat inusar na dagiti 40 anasurok nga authors of the Bible, kayat na nga sa awen kakabsat, ni garod Apo Dios, isuna iti nang surat iti Biblia. Isuna kakabsat ita niya, akin author kakabsat da iti Biblia, inusar na lang, dagita niya, mamadtuna. Una na, since it is His revelation of Himself to us. So nga babaan kakabsat, iti Biblia, ito'y nakabsat ngayon niyam ammo iti bagbagina kada tayo. Iso nga dahil ito'y kakabsat Biblia, iti rason no apay nga nam ammo tayo ni Apo Jesus. Saan tayo kakabsat nga nam ammo ni Apo Dios iti sabali nga libro? No di lang kakabsat, dahil ito'y lang Biblia kakabsat iti nangyam ammo no si asino ni Apo Jesus ti panagbiag tayo. Then kunana, and He has preserved it so we would know the truth. Amuyo, no nakita yo kabsat, nagiti naglabas nga leksyon tayo. No ni Apo Dios kat saan na nga insurat kakabsat iti Biblia. Kat dahito kat naisurat, idi pailaan. Saan tayo garod nga namamo ni Apo Jesus? Tamabalin kakabsat nga dahito'y kuma, sasaw ni Apo Dios kat napukaw. Ngam gapo kakabsat ta ni Apo Dios kat nangaramid. Iti pamayan, tapnulaang maamuan tayo kakabsat, iti kinapudno, iso nga ti Biblia kakabsat katanya na isurat. So magbaga na to'y gagayam kan kakabsat. 2 Peter chapter 1 verse 3, may kadwa kakabsat nga Pedro, kapitulo 1, versikulo 3, kunana, idinto nga itinadyusan, apan nakabalin na, inted na kada tayo. Na ited kakabsat, uno na amuan tayo, iti kinadyos na Apo Jesus, gapo kakabsat ita niya. Dahito nga sursurat. And then kunana to'y dagiti suamin aban banag amay paay iti biyag ken kinasingpet gapo iti pan nakaamuken kwa na anangayab kada tayo babaan iti dayag ken panakabalin namet laeng. So nalawag garod gagayam ken kakabsat na dahito sasaw ni Apo Dios ket ti author na ket ni Apo Dios metlaeng ket kayat nga asawen gagayam ken kakabsat ito'y tayo nga maaman no si asino ni Apo Jesus itinaununag kakabsat agpaay ita niya panagbiag tayo kas maysa na Kristiyano. And then may sapay nga saludsod ko na nakabsat adda kadi ti kapanunutan ti tao anay surat iti Biblia. Gabin adda dagiti tattao kabsat nga gibagbaga nga iti Biblia ket inaramid lang iti tao.
Nakayat na nga sawan kakabsat, nukas dya iti filosofya iti tao, saan da garod nga patyan, nga iti Biblia, kat iso kakabsat iti niya. Sasao niya Apo Diyos, nga isumit lang iti pakakitaan tayo, iti panakaisalakan. Ngam dito nga saludsod kakabsat, adda ka di, iti kapanunutan ti tao, ang naisurat iti Biblia. Kita nyo, ibagbaga na kakabsat ito'y, may kadwa nga Pedro, Kapitulo 1, versikulo 21. Awan ti padto, anagapo itinakam iti tao. Kitaan tayo kabsat tayo, subyan tayo. Nga dagiti mamadto, inusar kakabsat ni Apo Dios nga mangisurat ti Biblia. Pinaltiingan kakabsat iti Espiritu Santo, dagito yung mamadto, tapno may surat da, iti sasaw ni Apo Dios. Iso nga kuna na, awan ti padto, anagapo itinakam iti tao. Gagayam ken kakabsat, awan nga rod, ikanyaman nga kapanunutan nga naggapo iti tao nga naisurat iti Biblia. No di kat daytoy amin kakabsat kat nagtaod kina Apo Dios. So kuna na, no di kat dagiti tattao a pinaltiingan ti Espiritu Santo nagsauda ti biyang ti Dios. So nalawag kakabsat daytoy nga saludsod nga adda kadi ti kapanunutan ti tao na isurat ti Biblia awan. No di kat daytoy amin kakabsat kat nagtaod kini Apo Dios babaen ti niya palting ti Espiritu Santo kadagiti mamadto nga nausar nga nangisurat iti Biblia. Now, ibagbaga na, ito adal tayo gagayam kayong kakabsat, the Bible is not like any other book. Dahito yung bagbagak datay. Nga ti Biblia kakabsat, dahito kat na idumduma kadagita niya, amin nga klase iti libro. Apay, according to the Apostle Peter, the prophets were moved by the Holy Spirit in such a way that the content of their message came from God. So nga di bagbagak kakabsat, iti libro nga science, dahito kat saan nga naggapo kakabsat ita niya. Iti Diyos, nudikat iti kapanunutan iti tao. Unlike the Bible, ulit-ulit kakabsat, unlike the Bible, nga dahito kat naggapo amin, kani Apo Diyos. They did not invent it themselves. So, dahito Biblia, saan kakabsat nga naaramid, nga inimbento ita niya, iti tao, nudikat, ulitet, naggapo amin, kina Apo Diyos. Now, may sapay kakabsat nga sa ludsod, anya ti magunguna tayo, intun basaan ken adalan ita niya, iti Biblia. Gagayam ken kakabsat, saan tayo lang kumang nga basaan iti Biblia. Saan tayo kumakabsat nga raramidan, nga iti Biblia kat sleeping pills laen. Nga no saan tayo nga makaturong na datin sumya tayo, kat ukradan tayo iti Biblia, kat basaan tayo, tapno da tayo katanya, makaturog. Saan? Kasapulan kakabsat, nga iti Biblia, kat basaan, ken adalan. Apay, so di sa ludsod, anya ti magudguna tayo inton basaan ken adalan ti Biblia. Adda ka di kakabsat iti benepisyo nga maala tayo, no basaan ken adalan tayo ti Biblia. Una nakabsat iti 2 Timothy chapter 3, versikulo 16 ken 17. Isu amin asurat na impalting ti Dios isumet tinaimbag a pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan, ken pakaadalan ita niya, iti kinalintag. Verse 17, tapno ti tao ti Dios nan anay kuma, ket masurusuruan anaimbag iti isu amin nga aramid a nasayaat. So nga ito'y kakabsat adda iti upat nga makita tayo nga magunguna tayo kakabsat inton basaan ken adalan tayo iti Biblia. So nga sakbay na kakabsat daytoy upat. Una na kakabsat iti Ephesians chapter 3 verses 3 and 4. No basaan tayo kakabsat daytoy teksto, ibagbagan nato kakabsat ket maawatan tayo dagiti palimod ni Kristo. Nga inton kakabsat iti Biblia ket basaan tayo. Inton ti Biblia kakabsat ket adalan tayo, una na maawatan tayo dagiti palimod ni Kristo. Ngem no saan tayo kakabsat nga basaan ken adalan iti Biblia, saan tayo to kakabsat nga mamammo ni Kristo. Ngem gapu ti panangbasa tayo kakabsat iti Biblia ken panangadal tayo, amen kakabsat nga palimod ni Kristo, maamuan tayo to. So anya kakabsat dagiti upat nga ibagbagan iti 2 Timothy. Umuna, kunana jay pakasursuruan, iti Biblia kakabsat, isuro ti Biblia, no anya iti pudno. Ulit kakabsat
into no basaan kan adalan tayo ti Biblia, isuro na kakabsat iti kinapudno. Ta amin kakabsat nga basaan kan adalan tayo, no kasuratan kakabsat no Biblia ti pagtutungtungan, amin dahito kat kinapudno. Ti baga na amin kakabsat kinapudno. Okay? So, mamamu tayo no siya sino ni Apo Jesus, mamamu tayo kakabsat dagiti alagaden, iti panang sursurot tayo kina Apo Jesus, into no basaan kan adalan tayo, mamamu tayo kakabsat, mamuan tayo no anya dagiti kayat kakabsat ni Kristo, nga ramidon tayo iti panagbiag tayo, taday tayo kat isutan niya, kinapudno. May kadwa kabsat nga bagbagana, pakatinggaran. Kas ano kabsat iti matinggar? Kuna na isuro ti Biblia, noan niya ti saan nga umiso. No ti Biblia kabsat kat isuro na ti pudno, ti Biblia kabsat kat tinggaran na tayo, mat kat isuro na noan niya ti saan kakabsat nga ubiso nga ramiden tayo. Uray kakabsat ito'y bagbagi tayo mismo. At dahil ti isuro ti Biblia, noan niya dagiti kasapulan kakabsat nga ipaunag tayo. Isuro mat kakabsat ti Biblia, no saan niya dagiti saan nga ubiso kakabsat nga ipaunag iti bagi tayo. Isuro kakabsat iti Biblia, no anya ti umiso kakabsat nga pamayan nga daydayawon tayo na Apo Diyos. Isuro namat kakabsat, no anya day tayo saan kakabsat nga kasapulan nga ramiden tayo. May katlo kakabsat, pakababalawan. Ti Biblia kakabsat isuro na no kas ano tagbalin analintag. Gagayam ken kakabsat, daytoy iti pagayatan ni Apo Dios. Tikayat na kakabsat agbalin tayo nga nalintag. So nga into no basaan kakabsat ken adalan tayo ti Biblia, surwan na tayo no kas ano tagbalin nga niya nalintag. Iti may kapat kakabsat nga ibaga ti Biblia, pakaadalan ti kinalintag, isuro ti Biblia no kas ano tagtalinaed a nalintag. Kita nyo kakabsat ha? No siya kat sa anak nga nalintag, ti Biblia isuro na no kas ano tagbalin nga nalintag. Kat inton no nalintag akon kakabsat, ti Biblia isuro na no kas ano tagbalin uno agtalinaed nga nalintag. Daytoy kakabsat ti Biblia. Daytoy kakabsat itanya. Daytoy iti kang runaan nga ramiden tayo. No kayat tayo ti may salakan. Basaan ken adalan kakabsat iti Biblia. Anya pay. Una na anya iti magunod tayo no sukimatan tayo iti Biblia. Kita nyo kabsat ha? Nagbalin tayo nga nalintag, insuro na no kas ano tagtalinaed nga nalintag, itatta kabsat anyamat ti magunod tayo, into no sukimatan tayo kabsat iti sasaw ni Apo Dios. Amuyo daytoy sukimat ka kabsat. Daytoy sukimat kat saan lang nga talaga nga basam iti Biblia. Sukimatam ka talaga kalkalam. Di ba? Talaga ikutuam ka kabsat, birukam nga talaga. Adalam nga talaga no anya iti kayat nga saawan da iti Biblia. Amuyo adda kakabsat dagiti gagayen tayo nga maiparit da nga agbasa iti Biblia. Ipagal da kakabsat nga basaan da iti Biblia. Ngam da ito ibagbaga na kakabsat ito'y John chapter 5 verse 39 kuna na da kayo. Sunod da kayo kakabsat kayat nga asawan saan laeng nga pastor. Saan laeng kakabsat nga panglakayan. Dudi kat amin tayo. Amin nga tao kakabsat kat ibagbaga na nga da kayo kuna na nya taramidan nyo, sukimatan nyo dagiti sursurat. So amin tayo kumagagayam ken kakabsat. Maadaan kuma iti oras tayo nga mangsukimat iti sasaw ni Apo Dios. Amoyo daytoy lockdown kakabsat na pindas unay. Tapay awan ter aramidan tayo kadagiti pagtaengan tayo. Tiyempo na kakabsat nga iti ama ti pagtaengan, tiyempo na nga ina ti pagtaengan. Urnungan nyo kabsat dagiti anak nyo. Kat sursurwan tayo isuda nga mangsukimat iti sasao ni Apo Dios. Tapay, tayong tunusukimatan tayo kabsat iti sasao ni Apo Dios kuna na agsipod ta pagarupan yung adda kadakwada ti biyag yung agdanayon. Kita nyo, awan ka kabsat iti sabali nga libro nga pakabirukan tayo iti biyag agdanayon no saan lang nga niya iti Biblia. Isu nga kuna na kabsat iti adal tayo agbyag kadagiti sasaw ni Apo Dios. And then kuna nakat dagitoy isuda ti mang paneknek ti may papan kanya. Kayat nga asawan kakabsat, di bagbagak tatay nga iti tema, iti Biblia kat awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus, tapay into no basaan tayo ti Biblia kuna na isuda ti mang paneknek may papan kanya. Tati Biblia kakabsat iti laang linalaon na kat awan ti sabali kakabsat no saan nga ni Apo Jesus. Tani Apo Jesus kakabsat isuna ti mangtad iti biyag agnanayon. Kuna na,
Nang ganito yung kakabsat aglepas, anya ti rumbang nga ramidan iti tao. Patsik mat kakabsat nga amin tayo kat tao tayo. Now, anya kakabsat iti rumbang nga ramidan tayo. Ibagbagan na ito yung kakabsat, Apocalypse chapter 1 verse 3. Una na, nagasat ti bumasa, ken dagiti agdengeg kadagiti sasaw ti padto, ket salimut-mutanda dagiti banbanag naisurat ken kuana tati panawen asidigen. So kitaan nyo kakabsat iti Biblia kung nagasat ti bumasa. So into no basbasahan tayo kakabsat iti nasantuan nga kasuratan nagasat tayo. So baka ti saludsudan nyo kas ano nga dagiti saan nga makakita. Gagayam kayo kakabsat kung nagasat dagiti agdengeg. No saan tayo man nga makabasa kakabsat ng dumdumngeg tayo ti sao ni Apo Dios. Kung nagasat tayo. And then kung saan lang nga di bumasa ken agdengeg, nagasat iti tao kabsat nga mang salimutmet. Dagiti sasaw ni Apo Dios. Numampay, basbasahan tayo kakabsat ti Biblia, at adalan tayo. Ngam saan tayo mat nga salimutmetan, saan tayo mat kakabsat nga surusurutan, dagiti ibagbaga kakabsat iti Biblia, saan tayo ito nga nagasat. Ngam no bumasa tayo kakabsat, agadal tayo. No, agdengeg tayo kakabsat, dagiti sasaw ni Apo Dios, kas dati aramidan tayo kakabsat, iti 8 nga rabi. No, salimutmutan tayo nito kakabsat, dagiti sasaw na, nga mangagan tayo tatta, inggan na kakabsat, into no, maminsan nga Sabado. Kuna na to'y nagasat tayo. Na kuna na tati panawen asidigen. Gagayam kan kakabsat, numan dahito nga tiyempo, kat iso tiyo may naapwesos. Nagasat tayo. Numan dahito yung kapsat nga tiyempo tayo tatakot saan pa yung may naapwesos. Magad-adal tayo kaya nagsalimut-mutan tayo dagiti sasaw na nagasat tayo. Ngam kayat ko kapsat nga baga kada tayo, puno na yung ati Biblia ko na natati panawon asidigen. Asidigen kakabsat iti panagsubli na apwesos. Iso nga amu tayo lang kakabsat na apwesos, babanta niya panagbasbasa iti Biblia. Nya pwede ko na nakabsat ito, ibasahin, denggan, ken salimut-mutan. Now, pan nakabalin ti Biblia amang balbaliw iti biyag ti tao. Gagayam ken kakabsat, awan mat iti sabali, amang balbaliw iti biyag iti tao, no saan kakabsat nga iti Biblia. No nabalbaliwan ak, gapo kakabsat iti Biblia. No nabalbaliwan ka, gapo kakabsat iti Biblia. Kitaan nyo, niya iti kakabsat ibagbagan na to'y, ti pan nakaisurat ti Biblia, nga iso ti sasaw ni Apo Dios, kat idalan na tayo iti panagpamati. Take note, kakabsat, iti bagbaga na ti adal tayo, iti panakaisurat kakabsat ti Biblia, idalan na tayo iti panagpamati. Nanyapay, panagbabawi. Ngano sika kat bigbigam kakabsat nga nagbasol ka. Nubigbigam kakabsat nga sika kat simya sika kina Apo Dios. Ngam into no basam ken adalam kakabsat ti Biblia, sikanto garod kut guyuguyen na nga niya, agbabawi kadagiti nagbasulam ken nagbasula. Kuna napay ken iti pan nakabalin mabalbaliwan. Amuyo kabsat iti ayan me. Kamu no agdengdengeg nangkel nga sami. Ni angkel sami ket saan met Facebook isu nga dagiti makabuya ibagayon tulad taken kuanan. Nga daytoy kakabsat nga lakay. Idubingak pay. Kanayon ko nga makita nga daytay baka na ket ukuden na nga mapan idital talon iti tunggal agsapa. Ngem no apay nga into numalam, daytay baka na ket may sanan kakabsat nga agawid. Gayam, daytoy kakabsat nga akin baka. At danton ije kanal kakabsat nga maturog, gapo tay sukatan niya, nabarbarte ken. Namamuyo kakabsat, isunatatan, ket maysan nga panglakayan, ije daligan church, ije Santa Cruz, Ilocos Sur. Tapay, ta inadal na kakabsat iti Biblia, isuna kakabsat ket nagpamati, isuna kakabsat ket nagbabawi kadagiti basbason la, ket gapo iti panakabalin kakabsat ti Biblia, isuna ket nabalbaliwan. So kita nyo kakabsat, dakkel karod, itad ti Biblia, iti panagbaliw, iti panagbiag ti tao. Unana, ti maysa kabilegan, apakaistoryaan ti panakabalin ti Biblia, ket iso ti panakabalbaliw ti biag ti maysa na tao. Kagayam kan kakabsat, sika, siyak, amin tayo. Ket datayo kakabsat, ket sumursurot ken na Apesos, gapo ta datayo amin, ket nabalbaliwan, gapo iti panagad-adal tayo tanya, iti Biblia. And then, kunana,
awan ti serserbe, kun awan ti patagna, iti panangadal tayo iti Biblia, no saan tayo metlaeng apagbiagan no anya dagiti naamuan wenno naadal tayo. So nga useless nga kabsat ti Biblia, no inadal tayo, binasa tayo, ket ammo tayo ti kinapudno ket saan tayo nga pagbiagan, awan tong arudyan niya, awan tot serserbina. Isu nga kasapulan nga pagbiagan tayo kabsat iti bagbaga ti Biblia. No saan tayo nga ipalubos nga agtaeng ti sasaw ni Apo Dios ken saan tayo asurusurutan dagiti inadal tayo, saan tayo adumakkel iti na espirituan. Kagayam ken kakabsat, manipod ita nga rabi, into no rabi no bigat, inggan na kakabsat iti rabi iti Friday ken Saturday morning. Ado dagiti maadal tayo. Isungaw awisen kayo kabsat nga rinabi ket agadal tayo. Rinabi ka kabsat ket agbuya kayo iti daytoy kakabsat nga online evangelism. Tapno ti kasta ket anya dumakkel tayo kabsat iti na espirituan tapagbiagan tayo dagiti anyaman nga manggagan tayo. Then kunana ti panangadal ti Biblia asianad ken iti umisu awagas apan ang sukimat ket napatag-unay iti maysa nga tao. Kita nyo? Adalan ka kabsat ti Biblia nga sianad. Iti Biblia kabsat adalan tayo iti umisu awagas apan ang sukimat. Tapno ti kas takot ko na daytoy ket agbalinto wenno mangted iti patag kakabsat iti panagbiag tayo. And then the goal is not about our mastering of the Word of God. Iti goal tayo kakabsat into nubasaan tayo iti Biblia, haan nga iso tayo panang master tayo iti sao ni Apo Dios. Amuyo da dagiti tattaw kunada namin limakon nga nabasa ti Biblia. Adda dagiti kung kunada nga namin sangapulokon nga nabasa ti Biblia. Manipod Genesis kakabsat Apokalipsis uri balibaliktadom iti bagbaga ti Biblia, amuda. Ngem kunana the goal is not about our mastering of the Word of God. Ngem kunana toy kakabsat but about the Word of God mastering us. Importante kakabsat ditoy no kas ano nga sumurot tayo kakabsat iti sasaw ni Apo Dios. Saan ko makabsat nga daytoy sasaw ni Apo Dios itanya sumursurot kada tayo. No diket datayo iti sumurot no nyaman ti pagayatan na. Then kunana changing our lives and our way of thinking. Tati Biblia balbaliwan na kakabsat iti panagbiag tayo ken kastamot dagita nya kapkapanunutan tayo. Then the Holy Spirit is a teacher who desires to lead us. Naglalipan nyo kabsat datoy, nga ti Espiritu Santo kat isu kakabsat niya, manursuro tayo. Nga adda kakabsat isu na iti desire. Addaan kakabsat isu na iti desire. Kalidad. Tapno tikas nakata niya, ilid na tayo. Idalan na tayo. Adino, into a deeper understanding of Scripture. Tapno tikas ta idalan na tayo kabsat iti naununeg pay nga panakaawat tayo iti Biblia. And to a joyful appreciation of the Word of God. So babaan ka kabsat ti panangidalan ti Espiritu Santo, maawatan tayo ti naununeg ka kabsat iti Biblia, ken naragsak tayo kabsat nga mga presyar iti sasao ni Apo Dios. Amuyo, no antay ka kabsat nga papresyaran iti sasao ni Apo Dios, saan tayo nga kayat nga basahan kinadalan. Ngem no ayaten tayo kabsat iti panaggadal iti sasaw ni Apo Dios, mapresyar tayo. So kung nakabsat to iti maude, Christ welcomes you with open arms. So dahil iti maude kakabsat kung toy, no one is able to explain the Scriptures without the aid of the Holy Spirit. No kayat tayo kabsat nga maawatan iti sasaw ni Apo Dios. Babaan ti panangbasa tayo ken panangadal tayo, ikararag tayo nga ti Espiritu Santo ket isu kumakabsat itagtaeng kada tayo. Tapno ti kasta ket maawatan tayo to, i-explain na kabsat kada tayo no anya ti kayat nga saawen daytoy Biblia nga dadalan tayo. But when you take up the Word of God with a humble, teachable heart, the angels of God will be by your side to impress you with evidences of the truth. Gagayam kan kakabsat. Adalan tayo iti Biblia. Kadang iti pagtayangan tayo, adda kumakabsat iti Biblia tayo. Iti asawa tayo, adda kumat iti Biblia na. Dagiti anak tayo, adda kumamat kakabsat dagita niya, Bibliada. Kat itatta kakabsat na tiyempo, adda kumamat iti panagmaymaysa tayo kasmaysa nga pamilya, nga mangadal iti sasaw niya Apo Dios. Tada ito'y kakabsat,
tunusukimaton tayo kuna na mangted tibiyag kag nanayon. Dila mabalin kagayam kan kakabsat. Ngay tultuloy tayo nasukimatan dagiti sasaw ni Apo Dios tati panawen ket asidigan ket maaddan tayo ti tibiyag kag nanayon. Dumog tayo kabsat iti panagkarara. Madaydayaw nga Dios sa mami nga nasantuan. Sublime Apo iti dayaw ken panagyaman ken ka. Gapo-apo ta dati umuna nga rabi nga naaramid Apo iti online evangelism. Ket isublime Apo ti dayaw ken panagyaman gapo-apo iti kinaimbag mo. Tadda dagiti naayat nga kakabsat mi. Adda dagiti naayat nga gagayem mi. Nga isu Apo nga nangrugi nagdengeg kadagitoy nga sasaom. Dila mabalin o Dios nga dinuman Apo ti ayanday tatang oras bendisyon na Apo isuda. Tapno maaddan tumanen Apo iti tiyempo into no rabino biga. Ken dagiti agsasaganad Apo nga rabi nagdengeg Apo kadagiti sasaom. Gapo kadagitoy nga sasaom o Dios nga maadal mi. Ket maaddan kami Apo iti pamati. Ket maaddan kami met Apo iti panakaisalakan. Gapo Apo kadagitoy nga sasaom ket isuda ti mangpalagip kada kami no si asino iti anak mo nga ni Apo Jesus. Tapatyan mi o Dios nga ni Apo Jesus sumet lang Apo iti mangted kada kami iti biag nagdanayon. Bendisyon nam garud Apo isuda. Bendisyon nam Apo iti sumarunupay nga rabi nga panagad-adal mi. Tapno ti kasta Apo ket masukimat mi nga nalaing dagitoy nga sasaom. Sipod ta daytoy ket dinawat mi tinapataganagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Oh, the best friend to have is Jesus, hymn number 45.